sudah putar jabat sudah sebalok guru bere langsung menerima dengan saudara nami nases jemai semua itu saat mulai acara tadi gabi masih bagus harus mengajar gabi jadi semua ini mah diamu tulang nami raja manik ulang nami raja setumorang tulang robot nami raja samosir bona tulang nami raja manik hula anak manjai rajai Tabuna. Oke, Daudi. Hula nami Raja Situmorang Sipituama. So di nama ngate, bangkurang mulai kan. Jadi nung abang arah di kami, abang raja nami. Waduh, Daudi. Setiap mengilut partike Johan. Jadi so ini mah kita nama Ranggi sudah buta. Alana saat nama partikian nalau mangido panuturian sen horong ulata wah isema ita asadu surhata de sada sirop pagai rumah dua sirop kopi tung sada peta nama karau kata sudah itu mah ita karudia de pas satai mah tu apa dia langsung mari berarti pak dihida nama Ranggi pukarannya putar raja sudah putar sesuatu mana dihida seluruhnya karena apa lagi Boha raja ini molope au mak kata-kata sudah berkata gabungan jalan horas sesuatu mana dia mau raja di rumah saudara karena naik kota nama apa kata itu raja itu tuh ada katanya ada dua nama dok pinasa dokter do yang kota sisa daulah udah kita nama do masa kita molope asing-asing berkata di sana ni pagi nami di hamu raja di masa utara nami asal mengadopi kita di raja belum datang wah apa gak bisa jalan horas so kaliman di hamu raja di guru nami amang baru hamu do pangalapak gugu di habi raja di guru nami to kenare nai pukat sama pak kayu do horong dulu ada posrohan nami di hamu guru nami saduhna di naro kora-kora nami tinggi mahamu te amang baru gak bisa jalan horas jadi sebenarnya dihamu raja itu nami seluruhnya tulang nami raja manik hula nami raja Situmorang Sipituama tulang rolobok nami raja Samosir bona tulang nami raja manik hula naboso raja Tadapurang nama kasih mahami raja nami mengalak sangat pamidoham buhan masih kok perlu belum gak bisa jalan horas jadi emang guru kami pe asal masyarakat kata jo kami ngobi uduran ni tulang muna raja manik suang songoni bona tulang muna raja manik ope dihita peparanyo puta si manik raja ala nungarojo ujonya emang beruta raja sida butar hita manik tulang dohot bona tulang boha hita kana martina dohon ngasih kok parhudurta tarimo ma nang dihamu panyaran nami nang doho puru nami au boha ado ngono suruh nami nalahu sulah holom asara radi mahamu anggoru doho tamu nagoro amang baru mau lihat mak jadi ope amang baru mulu siap kami tulang muna raja manik dohor bona tulang muna raja manik nunga hira sikop alai kuliah kami jutong partikian tu hula muna ima angki parhudun nami raja Situmorang hula nama tidak dohor tulang rorogo partikin aku pak pasata mima tu angki parhudun nami sudah poti kami marno mau lihat. Jadi melihat tema dihan perhudu jadi minarwa dan pola perhudu saya tadi sonon jadi sesadahan teman kita jadi dia ke naulina dengan terus marwata di pasar kami mah tuh hamuna ulut pertogi tuh hamuna raja mana mau lihat tema angki perhudu soni doa di hula nama tina dohon dumon ma tulang rorowot raja Samosir
dangadong paalo lulus biro alay sangat dohamu anggi parhudul dihami songokaha parhudul huna diombason ido nahuingot kami dia murah jadi anggi parhudul kami boleh tema jadi apa amang moro gabe tulang alanunga marsiala pasanga pami di uduran ni tulangmu hula-hulamu tulang rorobomu hula-hula na martina do bona tulangmu dunga dos rohana yang boru jadi uruti yang boru ma yakka makati yakka sudah kuati mahami yang boru mardong mauliati maladema dihamu raja hula-hula nami dua tulang nami saluhna nauli yang boru raja nami raja bulun tulang nawuriyo tumba saya situ rohana digokor doh juju nami dinatomon raja nami dinaro gokod doh juju nami tuh hamra raja nami namar bikas may tomon dia pada bakti kenom dinong di jauh Tuhanta sedang ama siap tengah-tengah ni hamir raja parkulamu iba beremu helamu pahopomu nauli yang boru alam itu masih malumun hamir raja nami sukot di pamangan nami tu soboto hamido aha nanay siulah hurang nami alay parpos ni roha do hami di hamu saluhuna raja ni tutur nami hula-hula nami do tulung nami na pos ni roha nami raja nami tiro muhami asa tumpar pos ni roha hami nalahong bangulahon aha manatalo nalahong ulahon nami marsugod di praborha ni ama nami alay raja nami magiduting kimayo hami asa hupa jujur kami jo somot jujur ngulu ni apa namanya bere monon ang kiat marhitayan non oi nunur somot tangga di wala tu tiro mo kami perkel ngomona bagi detik kejuan beda jalan mau lihat amang boru jadi oke orang soy ijaha ho amang boru nami somot jujur ngulu ni amang boru namion manang bere namion asa adong so kata di situ itu jumolo isya hata asa disiap pisok dison adong dipatok wahamu songo parhitiakta dinalaho makatai hita songon namar tonggora di parborha ni amang guru namyon alhamudo amang guru nang botosa songon bola ni jauh-jauhmu tuhami uluran yakka hula-hula muna dumobi matulamuna asa baik kamu majo songon hasahatan manang hapiangan ni so tulu-tulu na si pangano nau tak adu pun sida poti mahame jolo amang murmar dong mau jade gabi ma jalahoras raja nami tumbala pusu rajai masuk kami taringong itu di si panganon raja nami raja belum nauli amang boro yang gohami si raja di parkir muna na tongod dohami majalo panarios paniroyos kamu alay mo lutupi majulumu hami mana na papulihu makatahon somon tudu-tudu di sepanganon ba nangik mah ajar-ajari hamu hami teh raja nami jadi molo somong konsep nami ala amado na pada julu borhak siap tonga-tonga ni hami raja ni perkeling muna ninnarohan nami osang ma tuhamu raja tulang manik tikos raja nami satawi yamu amang boru nami bison son jabbar nanya dupan gabi mulu semua siap kami tulangmu raja manik ala adong do hata di situ tua nama dok takas na persuburan takas do nang dipanggagatan gabi takas do yang kapartuturan takas do nang diparjebalan molo penang di baik kamu konsepnya paduk nami emang boru hamuma na patupahon jala suruh hamuma yang ka borumu patupahon di dapur tersongon ini main taruhan nami anak boru mardong mau lihatin gabi ma tulang di hamu buru nami asa paturai hamu justru perjabaran
Jela pas tamu menoni hobar tu asatana tu salum rezani gula-gula ta ate malu mau dia mau ngomong guru nabi Tahu duti mama baru. gak bima tulang jadi songon naong ku atau kami na perjului raja nabi asatu merhipi yang non kui tiro muhami raja ni pergi ngomona lihat kamu maju tiga sau-sau kami jujur mulu ni damangon Nau ya baru. ope di huaman suhu B2 jauh bagi mulu ni aman tanah perjului Maula tema di Tuhan, maula tema di kita kasulina. Di nama kolong hami di bawah sadarion. Iman itu jadok di roha di hami. Ubah ini menang ke besok nasib syukur hatta dulu potongan nami tentang riwayat ni hahanamyo. Tasonom mak. Ya amanami nahinan. Ima warna opung saur maduli. Marpinuk parmaon 10 dia amanah tapado bisa darion 5 anak ni damang nahinan si nomor 3 5 tutu nama buat buru ni rajai buru si tumara dia amanah nahinan 5 inung nami nahawalang kami 5 pala ni buru ni rajai tulang nami manik si manik tomok ya amalamiot do inalamion mapinok permon 10 halak na parjolomon we sida butar mangalak boru de rajai boru na pitibulu simbalige na badua homa ka sida butar na mangalak boru de rajai boru samosir patuluhon imana ta ado padopi di bagasan pokinon ima hahanami je sida butar mangalap boru ni rajai boru situ orang manang asa takas tawo to amani amad dungo dungi mangi manusia itu papaton asida butar na mangalap boru ni rajai boru silaban palimahon hasida butar mangalap boru ni rajai boru pangaribuan paunopo manusia dia sida butar na mangalap boru ni rajai boru tapulon papituang muse es sida utar papituang boru nami es boru sida utar upah utahami mohon tuhutan emang boru nami marka gultom pawaluang muse iboto nami el boru sida utar upah utahami mang museon tu marka nababan pasiahon es boru sida utar upah utahami mang museon tu marka nenggolan pasapuluhon TB sida butar upah utahai ma museon tu marga damanik jadi atas sonom ma riwayat ni singkat ni hahanamion ima nomor 3 mon jadi molo hahanamion manangabangon nungelu bisa 10 tahun 10 tahun lebih teh 20 tahun lebih jadi songonima dia apalagi tulang nami ate tulang bona tulang pe hamudo to jadi tekas do boto dia mulau apalagi ren siap lo almarhum jadi dang menang nai sehami tulang jadi songonima nah upaboto kami di barlaoni hahanamyo na bangon jadi molo yanak koni abang na jumul lawo tulu mapinoparna ima anak niba si domu si dabutar duli pon nang makasohotan depe sampai sadarion nang marasohotan ima anak niba si ramtes na mangalak guru ni rajai guru tapunan nang sohni guru nami ima si erin guru si dabutar jadi 2 naima pinoper ni ahawa nami on nasa makasawotan ima dihamu tulang naksude horong ni hula nami son asa hu pagido hami tuhamu asa pagido tamyak kamu asa to makasawotan anak nami sinubon nung mamarumul beo anggo awna sarili mo semuluido
dia do naik baru tulangi gurun maniki diku. Oh, jawab Bang Baru. Nah, jadi selulu do na tulang. Asa mangihok ma kaya jadi ni. Oh, anak kone na rasku. Jadi mulai aja ma tulang nang dihamu saluk na ula-ula nami di so na songoni no batubu nami teh. Nang do masawata nami. Mulai aja ma dihita Tuhan memberkati. Oh. Jadi setawi maju maaf. Jadi mulu alamon baru umur 72 tahun. Jadi harap situ rohanami diisa ulang bersyukur asa udur mahisa madongan kami di pemakaman umum Kerkol Leoni Gajah. Nah, mau bicara. Jadi semua ini maju kulu ni ahanamion amang mulai tema dita sasudin. Jadi semenima Raja Nami tulang Nawurjo Imba taringok di jujur kulu ni abang nami beri mono naon perjudon di sana ni pos rohan nami Raja Nami di panire muna tu kami pergele muna partikian Raja Nami upasan kami na tu kami perdoman kalian. Mau lihat na dihamu amang buru nami Raja Sinagutan. Alai adong sautik songon koreksi siap kami tulang muna. Ku utangi kami songon dijujur nulu ni ima bere namion. Adong tuluna alai boha amang buru dan dipatorak kamu nungadong pohopu. Mola tema di suku-suku muna Raja Nami Ima tutu paru kilom nami nasa lilimot terlubung mima di dalam ulang perjulung. Nuli ya Bang Baru. Yang go di peparana di yanakonna Raja Nami nunga betung matoras di pematang. Jala di anak kon nami senomor 2 nunga be marhasohotat tu guru Raja Tampunan. Alai Raja Nami aidada situ tutupuk siahuk lo meneroha di pakiri mudo amanamion nasaliningon masihol mangabit pahopo di selani Raja Nami marhite tang yang muna saluna ang kiyak matutujulan nyari dabok ni inong nami nong mabedon di sitorong ni Hajar Maun titir marpahopo siya anak marpahopo siya buru jadi nabuhi hupatorok kami Raja Nami di partikinon iya amanamion yang adong
panggiluan ni amang burung rajai raja Sidabuda. Sabda di bulan ma di laluan nama robat neroha. Nak kining tuntak kastel ditanggap kami di Jumur. Pas baik terus malam kedua dan semalam seputar Al-Quran dan siap ditumpuk siap ulama neroha. Ya betul. Ausura mamian dahon tertapar sita-sita terbuli mana kita sita-sita midon di bodoh kami mar papu pangguari uli jalan dengan mak ale nampai songoni disudei molonunga dos roha ulido jalan dengan jadi kalau siap kami ulah-ulah munas nomor segitu ama pertanyaan hudul ma partordingna alai pardalanna tohoma itu tuh somor sarimajua labatan dari sini nama satu sakita di sini Muhammad sauli jalan dengan Gabit. las rohamuna uli rohanami jala toto tatami akon gomos tomatan nomor 2 di mata asa anggiatnya di budi-budian ini online namion jupang matong nani jala hadapok nani luluan songonari kita merlungun ni roha kita pajuppa di son suatu haduannya pajuppa kita di atas laki roha songoni masya kami sekemoran segitu ama mulai Boha tulang rorobot sama sih. Mau lihat mah di luluan na pinarsamaban, luluan na marhabot ni Roha. Songon siya kami tulang rorobot muna imah Raja Samosi. Nakaning takas upay udihot kami di masongon jujur ngulu ni bere nami molo di umur manang di Pinoparo toho may tutunong nga di jalo di bere nami ima paso-paso siya namat ta debata natitir maranak titir marboro jalan nunga marhasohotan sada pinokarnya mang borwi Gawin. atik pe danggo pe di lilidian dorna tangyang tameto matta dewata anggiat di pudian ni ibere namion di sapo na matta dewata tu pinoparna akka na tasakapi do na tapangido di hajal mau di Portibio. Jadi bolo songo konsep ni hamu nakaningan lima berenami di nalau partua ni berenami om sarima dua pertangyangan bawi asa dohor songon hatani situ itu nama ay godang baik laut dus ni roha sibain nasau uli di hamu uli nang di hami saluhut horong ni hula-hula muna situ lo pinau ni nare gamahami butima Oleh ate betul. sahama mau lihat tema di hula-hula na poso gangguan jala horas mau lihat tema amang boru kalau malihita ka uduran hula-hula kami be songon tulang muna dohor wana tulang sisa dapat duha dohami jala dus marohanami saluhutna dibangi dua muna jala hatahok kamu mah ahama si panggidu muna siap kami tulang jala ahama si panggidu muna sian hula-hula muna ang dipakujul nami raja sebenarnya sudah poti mahami memang baru mardong mau dia Mola di madiamu raja ni hula-hula nami tulang nami saluhuna tumasailah situ roh nami raja nami di basiat tamu angka panggilan nami tandaruhamu hula-hula naburju tulang nauli lagu mani gordon itu lebih hamu raja nami di panggilan nami taringon di suku-suku ni raja na naik si panggilan nami gudang si panggilan nami sa kamu raja nami ena mawas lo hami dia ka hatapuda terlumobi tanya siap kamu selalu nabar hula-hula nami raja nami raja mulut tulang naburju mulut siap banyak panggilan nami songon nong diajar pun dia opukta na parjuroi na tapay yuti sonari
ala amado na parjulo bohak siap teman-teman nami raja nami sabuk maniat siap kamu tulang nami raja mani tujuh ma sian raja ni hula-hula nami raja situ orang si pitu amat dukanian nau sian tulang rubuk nami suasana bola tulang doh hula-hula manjai raja nami raja bola tulang nami ju tangian do akka hata nau di hata nani gani ima pasal kamu tuh nami raja ni pak beri mana tasawuf ni bagi do nami raja nami sidok boti mahami mau lihat emang amang baru dipangi dua munai laos kuga biho kami ma hame ma tulang ni bere namion nalaho pasahat tong sabut mangun tu siang baru tor langsung ma hatahonon nami siat tulang gabi ka pasu-pasu doh tangiang tu pinopar ni amang baru namion ala kebetulan mengalah hata hame tong tuhamu tuhita aka uduran hula-hula ala hame do tulang hame do bona tulang mulu pe sahali makatahok kami di haroro nami di son hujului hami hamu amang raja nami sotung maniala hamu di hami ala na hami do tulangi hami do bona tulangi jadi songok pangido munaya amang baru sabuk masyarakat kami tulang jadi pasahaton nami ma songon holong nami marhiti tangiang tu pahok punami na tulu ma tubuna jala tulu ma holong pasahaton nami jadi opak raja nami doh sabut gabi nauli raja nami nungatung do las ni roh habe satu nai emang baru ala torok do akka pinupus nitun dinami ima bere namion akka namarti dulu molo pe amang boru pargonggong dihamu manang di amang boru namion namarti dulu dohot ibotona sada ma tuha anggina sada tu ibotona jadi 5 maulos holong raja nami stokin naik jala sadama tuhamu dengan tubuni amang boru namion napature-turehon ulautta mulai siap podarion saat tumasugut ngalah patarota tuinganan napar satu kinani jadi kamu akan namar dengan tubuh sada kersoni amang boru mulai cuma raja nami ada orang so hugabe kami tunglas itu turun kami raja nami ala huboto hamido semua dia hadir nami raja nami nian diulaun masyurut di sari batua ima ulau pertanyaan mulu siap kami sebelum raja nami mulu tuke sosahat lebih dipertikian untuk kami karena orang lagi nungauli roh nami raja nami jadi mulu tuh siap panggilan nami raja nami tambani sabut ima ulau solong tu bere muna pahok punima pasal kamu saya dong raja nami partikian dia suut taduan markite kita nyok paran di damang ima bere munaon di sima haduan raja nami pasal kamu tu hamet lah hahang gini bere nabi soalnya mah panggilan nabi raja nami mau lihat ya mang buru alamar ningok dohami di somon naburu nami si pangit tubuh do si pasilungan di akka bere nami torpinok pardona guru nami riri anak riri guru unang kami manarida badan manarida nang tudi ima dia kapus nami namar tidur di amang guru nami manang bere nami nata padu ditikir apala ido namar ningot kami ditona ni opung ta manang opung nami si raja mani amang guru ido uganda mula betul pargong ko pasahat kami narohan nami las marohannya amang buruk tuh asa igama mulu pe sok katani amang buru nakin ba mulu na pagar pe siap kami katulang na unang manarita badan unang manarita doh tudi ala ko to kami dong si torok pinok pardo na buru nami amang buru ingoton nami dong ingoton nami dia buru gabi batulang
di kolong ni rohamuna tuhame rajani pergi ngomona jalhame be las rohaname ala nama kasih mahame rajaname dinau bina torang muna kaning taringo ulos kolong tiga masih kamu saluna rajaname mulu taringot holong dengan Tuhamu nomor 32 nomor 27 Raja Sida Butar onum ma di luar sana. Jadi bitu madok sahabat raja nami Itu madok sana. ala nama kasih mahame raja nami ala hamudo tulang lau samudo bona tulang lau sinama rate raja nami Unang dibatasi hamu akka pasu-pasu dot holong siap kami tulangmu terlungobi opungmu namang gepahamu mana dohami emang boruh ditonanya putta si jolo-jolo dulu terlungobi mah pinupus do pinopar nitur dinami nau tapa adu-adu isongo las ido nalah hosihana holong nami tuhamu saluhutna amang boru nami Rajai Raja Sida Butar molo songot di haroro nami ya betul nakin nunga hubatorak kami ima siat tulang maka tay mahami yung muset siat bona tulang berarti nakok dohanya yung buru sa tingkap muset itu mapinok pardo opungmu opung ni amang buru natapat adu-adu pun maranak marburu gabelo sian anak gabelo sian buru pasu-pasu ni hami akka opung buru di sialai amang buru kuaran nami do belgani roha nami marhitehor di parhohat ni berenami parjolo hata honon nami ma tupinok parni on sian bona tulang mau namang boru gawe tulang tupinok parni amang boru nami om manang berenami om pasahaton nami ma tulu baru nakok mamu setu gijam amang boru nami on na martino dohon anak doh boru margonggong ma anak sada margonggong ma boru sada kumana kok kai masuk tu deh tu gijam tu opung sada ma margonggong di opung di nasida nomor terdohon sada ma tu boru ima pinopar ni na boru nami ima opung ni natapa adu-adu pun tasawani ma ulo siap kami buana tulang ngomong boru mau lihat ma tulang raja nami ala jumtak kasdo paboto horon nami tu hamu raja nami iya yang go hami raja ni parkel ni ngomong na nunga tunggo pasu-pasu ni hamu tulang raja mana gitu hami raja nami nunga marula-hula be hami mangalak buru ni raja yang boy partikir seharior raja nami molo tuk siap panggilan nami ala hamudo tulak nami lau samudo bola tulak nami molo pesi jahili pajalwa kami raja nami las marohani rajai molo tuk pegisomna di hatahum muna laking perjulu ima taringot disabut dohot ulos kolong pitul lebar raja nami marpani doa kami ngauli berohan nami raja nami ima siap tulang lau si siap bola tulang so ini mah ele panggilan nami raja nami mau lihat ma mang boru bolo pe songoni kangiduamu hami pe songon opungmu ima bona tulang muna ditikion tongdo songok kata nami nakin nasiat tulang ya betul sotum manarita badan manarita tundi akka pinoparni na boru nami manang opung muna namang gopar ima amang boru nami posor hamu raja nami anggo hame do raja ni parkel ni komuna nunga tunggo pasu-pasu jalo habis yang kamu raja manik molo tuk semua dia be pabeno mo bersubu raja nami nunga uli berohan nami jadi bagi dua nami raja nami molo tuk siapa idon nami nali hata homuna berjulima pitu bulung madoho sabuk raja nami ima siap kamu tulang los ima siap kamu bona tulang so ni ma raja nami mau lihat ma amang boru molo betong bolan marhile tangiang dogong pasu-pasu masubut di pasahat tami siap bona tulang las marahani hamu amang boru nami las manang pertunjuan muna
Hok mahamu bonggomon nami saluhut na pinopar niya ang buru nami. Sino po di mahami ang buru mardong ang mauliado? Modal itu mah dia mau raja di tulang nami. Jadi ope sahak matuhamu raja di hula-hula nami. Rajai situ orang segitu ama. Raja nami raja bulun hula-hula naburju. Iya si pangidon nami siap kamu raja nami. Aku ni tangiang di ina nami bermunang mabadui pasal tamu mana raja nami tujuh tu burung tasong ni mah pangidon nami raja nami Mulai tema di laluan naik dengan sampan mulai tenang diham raja nami corona. Jadi nunga uli jalan hingga tutup ido sakit kosna sabuk matong siap tulang muna hahani perbul nami raja mami tujuh ma siap kami hula-hula muna setengah orang segitu amat. Jadi tadi kan niakut nitangi amang baru molo hami dadak dohami diaka ngadadak jala na tahu dohami diaka na mangalap roha. Jadi kata batu pepenukai tahatai nak mulai sian awal perkatainon akan awal selapar roha do. Jadi aku itu juga amang baru. Dan kami Toto kamu mangbor. Nian mulala di gudang na do ayah kapartonu dunian natulang muna. Alai hobbar tu ulau nomma. Songor dia ma pangido muna las marwana mina lau pasaton. Hatau kamu mangbor. Mola tema raja nami yang gosyak kami raja di parkirling muna. Aku nitujungi nungago las mirohan nami raja nami. Tu pinopar di dalam ngomba. Natului ima tabani tujung. Pangidon nami siap kamu raja situ orang situ ama. Jadi obat bulung masudi raja nami. Tasoni mah pangidon elelek nami. Nungau diro amuna amang baru. Bunga betul lah. Mulai tema amang baru. Jadi kita pe ate nang perlu lebih madamang. Jadi songoni mah pertoding na. Unga uli rohani amang baru tak lasmar manta teh. Oh, jadi mulai tema. Jadi nakok mamuse tu tulang rerut. Raja Samosir anggor raja nami anggor hame ba sadok padok ni raja ima tersumut dia ba hinauli naningkan ni nanaing sing pasatomu tu hame raja ni pergi ngomong sila budi mahame tulang Mau lihat mah di punguan namar hawak ni roha. So masyak kami tulang roro munah imah Raja Samosir. Songon perhatian ni tangyang nami tu pahupu nami pinoperni bere namio nakaning mangihutun sian jujur mulu ni ibe bere nami teluma pinoparna gabe tulang sada may nang marhasohota dua nai dang gope anggiat di pudian ni ibe bere namio tumibu dileo namat tadebata dililiti adorna gawe itulah ima di pahupu nami naung marhasohota suak songoni manang pahupu nami na dua saranai bawah saranai boru gawe asa angkia di pudian ni ibebere namion hatop di tong masamat tadebata sirokak mitodina asa angkia jupang songon hatani si tua-tua namat dok asa bergat yang di rumah bergat yang somo gawe amang buru namio ungga biama pinopar na poso asa ima perhatian ni tangyang nami tu pahupu nami pinopar di ibebera namio telu bulung masyak kami ima siang tulang roro muna butima molate ma tulang lunga uli berohan nami molate ma dihamu partikino sama muse tuhamu hula-hula anak manjai raja tabunan pasatan partikino raja nami molate ma di luluan nabi narsa kapan takas doa mang baru di na tua-tua asa para buntu colok takara batu dina taulahun di bagasa tikyon elek marboru sopa marhula-hula manak bardongat tubuh ido na taulahun mang baru anak batak do puta si dulu-dulu tubuh takas doa mang baru hamu na saru namar kasih dabutar asa parbo ni bos tang mahamu tong na somar na bota-bota ingot do hamu tong nang diboda dan ditonan do puta si dulu-dulu sahat tuhami hula-hula marsiak mang na hula-hula macam amang baru na burjuna basa gawe itulah
takas do tarson nami songo dia ma di haroro nami marsugut jala takas di haroro nami hamu ma usuko kami mang boru di bagasa tikyon hamu ma mang boru nama tuon sia kami hula-hula barsia kupasatai ma tu hamu mang boru nami mula tema di hamu rajai hula-hula naboso ima raja Tampunan yang besar kami raja nami siatanya nong pinasa muna tuhame nunga pala tung kelas rohamame alai morope di balgani rohamu adong naik pasatomu raja nami yang bohame mapanggeduan holat tu helado buru munaima pasatamu raja nami mau nanti memang buru gawe ma tung maselas itu tuh rohanami di bagasa tikyon tuh hami hula-hula muna hula-hula nak marsia muluk sada buluk memang baru Kurilas rohamu nate emang murate. Nuhalas perwana betul lah. Gawi majalah orang semang baru. Mola semang raja nabi. Mau nate emang baru. Gawi mah. Ubasa tay ma Tuhan muna tulang tamane. Mau jate mak. Kalau mau bidi kita saluhutna uduran ni hula-hula tulang romo dohot hula-hula situ orang segitu ama. Jadi OP emang buruk. Anang sikop songo bilang-bilang ni doha sahatan ni songon holong tuhamu amang buru nami. Partikian OP upasahatan mam saya tuhamu na amang buru nami ngerajai raja sudah kita. Mulai cuma raja nami mengatung 12 niroa kami di basiat kamu kepangiduan nami OP udutan nami manusia raja nami di perhitian ni perpungat tamarsurut ima songo power hatun damang nong jumulun. Nami bandar raja nami ima tudu-tudu di simpang kanan berhiti-hiti namanya ya buah raja nami Nauli yang baru gawi ma jal horas udah tusi raja nami di bartikia marat itulah marsudut ada orang sehu partikian yang baru guarna do pe di hatahok kamu namar miyak ma buan ni amang baru nami ala satu takas kubegi kami jala di bege ditangi akan atau di mobil mah nang di hula-hula tulang robot bona tulang dohot hula-hula anak majai takas mah ataho namang baru gak memang itu raja nami alai berpanggil kami molope kurang hatus sabi raja nami di nama katahu perjembaron nangek mah ajar-ajar kamu tetulah nauli jadi di perjembaron marsulut hinna rohanami ube suhut manang na iur himbal main tuhamu tulang nami manek osang main tu raja na hula-hula nami raja isi tumorak si pitu ama soba main tu tulang robot dohot bola tulang nami sok-sok nang hula-hula na bosan pasaton nami man nong muse jembar nagok tu bariban nami ima buru si tumorak sok-sok nang manang dihamian non namar hamarangi wei dos marohan tate dimasuk ke tasongani mana raja nami ciluk putih kami ada orang sungguh gawe menang waru tongdo sangat doh kami akka hula-hula buru muha anggi bahutu dipanggiluannya mang buru gawe jala horas main namang buru gawe kami mah dia ka konsep nang binamu mau lihat mah mang buru mau lihat tulang masuk menghitam musira tu pertikian nanti nauli jadi ala dipangidohon huria masuk raja nami jam 2 ikut sahama tu huria asa tumbuh inian berdalan dok sikop in maruhan nami tomo-tomo nami mahamong berjolo tulang nami manik di pukul 10 dungi mangihuk manon raja nagula-gula nami raja setumorak si pitu ama songanima doho tulang roro nami doho gula-gula naposok tas songanima ni raja nami boha oleh yang baru alayat tu orang suruh gawe kali boha amang baru gawe tulang marulo sadari do kita manang adong dope ulauta dung tapataro amang baru namion tuingan ampar pudi pasatok pinani mola tema raja nami jadi antar songonon ayo ma tabona molo akapan turi raja ni hula-hula tersongon raja nami ala rodo apala hula-hula ni inong nami yang takas siap bodoh pasulit ni narohan nami nian hamuman nian songot tulang nami namardos ni roha taringot di Sarimatua
napugatahan kaningani ima di pertanengani raja nami mono pe di pugunya lawak kamu husupa pasahanto songon dau sihol nami raja nami lasma roham macalosa boha raja nami jadi jabar mangi lu mata songoni nalanang baru mangihuma jabar mangihuma tekas status jabar mangihuma nalaho si pasah satoku tuhami tulang muna gabe songoni dohot hula-hula alai on hula-hula muman non nama manusia on naneng do honokon gabe taringon tujung ni buru nami ope ang gibarhudul damang ma namakatahon. Jadi melihatnya mah di loluan nomor kedua ada pelatihan kita selalu. Jadi nak ini suku-suku ni haduli nami Raja Manik Tohori. Jadi dari suku dari sini dah apalah tu parcola dah ada. Dari maksud itu ke ibu nami. Gabe tuh Jadi sebetulnya nak ini dari suku ni Raja Manik di sini teknis ni ukap tu jomba gimana parjolo dapat dua om. Jadi memang molo dihita di pangarap tanon si parjolo ma sahat sabut nungi marat cara ma naopar molo sugut pasaton ni Raja Manik ma sabut nungi pasaton dasida ma ulo solong sementara tujung nang tapi merdalan gabe HP marhabot ni rawahon nungape do tujungi asa marhabot ni roha jadi ope molohami sas kemorang sipitu ama songod dia ma dengan persina di badungod do wainota manang na persina aslina de puna pasogiti jolo mardala sapu do tujung baru sa mardalan ulas solong mana songod na somalison molohami do songod dia ma asa lasro amuna molohami stolo pinauli molete Mola tema raja nami hula-hula yang kosong kami si raja ni parburu muna nah olah jara do kami raja nami mola pe jolo pasang atomu tujung dohot sabut las maruhan nami alai mola tumpe langsung bangihut raja nami marsugut rotulang nami manik pasang ato sabut los bangihut ulos paggabi tunglo naulina dikter raja nami jadi morsa kami tutur ni raja ima gabi maraja yang mengbaru langsung soni mana ingin nauka ujung yang mengbaru wah sekarang nasa malam sini baru terbaik meng sahat 2 bulan buka tujung mula tu mana raja nami nakaning mga martaringot kami doho kasuhu boleh nami marpangidua kami raja nami tuk sumarane kami maktatahon ala rodo apalah hula-hula takas ni inom nanios yo bola di pasugit atin tandong molo taulahod di son somong naso pas turuhan ini sidar inaruhan amin ya molotuk siap panggilan nabi raja nami bahwa jono hilik kami cuma suruh ala nak kebitulan dan di sorga betulan nami raja situ marak sih gitu aman arosin dan basuhin bukan cetan juga tulang ayo dapat takas kita dan soalnya ini raja nami tulang naburjo di naung dihatahon tulang nak kaneng dengan tubuhmu boha laos di somba di masuk nyari ada orang sotabuan dan mangot tatarun tinggal pas terkenai laos buka tujuh na manang na ada orang 2 hari tinggi na uli na linggan bersertabi hamil itu lihat tema di emang baru namin suku-suku muna kebetulan mau sama nau penaruh siapa punya pasugit semua dia mana masih sun muna takas di pasahat wakada emang netisun semua dia mana hidup di bapak udah kon semua lima udah honot tasugit ngalah surah nami ngalah surah kutong di sini dengan mah udah semua dia mana masih disun jadi mau lihat raja nami mau semua hidup pada raja yang mengido mengilik mahami raja nami mengatusi mahamu dia kepertikian terlalu di kota on namun namura do raja nami bapungo kami akan hamaraki terlalu di hamura raja ni hula-hula nami jadi mau lope marsugut taulahon nate tulang raja nami lasma rohani raja di somba tabuka tujuh nate raja nami gabe macam wala tema tulang Jadi mulai tema ditaringo teknis mah gabe kami pe siat tulang muna Raja Manik
Kombardo di Bangiduan ni angki parhudun nami nakin son pasahaton sabun Gabi. dohot di hami pe songot tulang muna nang somal hulahu kami jumulo ma kupasahat tami sabut baru mudur hami kupasahat tami partikia musik tuhamu nalaho maju hula-hula muna rajai raja situ orang nalaho pasahatot tujuh manang bohabe tujuh pasahatot makaholong naledang dope sahat tape lungulu tasongani mah kira definisi ni ngahalaho sublahono siap kami tulang muna rajai raja mani Mola tu matulang nungauli berohan nami jan hami benian panggilan nami tasongoni mah satu ui dengan lehet mardalam lauta jolo mardalam bar raja nami sabu do tujuh baru mangiru manonak kau solong mola tu mah raja nami jadi dihidabe alana manang bohabe hita di pangarat tuanon saya tongdo ingotota saotik nasian bona pasubiti gabi telah artinya rohani molo petung keluarga inti nalau pasahaton namar guar sabut sahwi baru pe molo diholong rapat akahu uduran gabi itu henaudi tersongoni mah songon teknis na kalau tu partikia mah amang guru pasatan jadi dia mau bersangka kami hal perdo nami teknisna molo siap panggilan nami masuk ma keluarga inti siang hula-hula bawa tulang masuk ma tulang bawa hula-hula jadi pada waktu yang sama parjolo ma di pasahat tulang sabut nungi ditor di pasahat hula-hula ma tujung mengirap keluar ma baru pe asa masuk rajai hani pardul nami manik soni ma panggilan nami gabe anggi wardul sarubado teknis tai jadi tasongoni ma panggilan nami dihamu guru nami rajai raja sidabutan mau lihat ma mola tu raja nami alaya satu tekas nakane molo songona mo pada betul rapat masuk bagi keluarga inti siap tulang nami manik dong keluar kate dosa atau sabu dan tujuh mulai maju masuk hamu baru tamu nami mau sebasa Allah solong tasoni pada nami Ido jadi kalau dia kaholong termasuk main maralama magwar ni gabi tasoni mah jadi tujuh tahu duti mah amang guru gabi tulang ku partikiam partikian jadi molontuk siapnya raja nami soal lahudok na berjelui ala jam 2 bersatu tuhuria masa unangnya soal nama gopo dipertikian kita mana mengibut bah naroha tabulai manyan majalah harolongi tulang dok hula-hula jam 10 buah raja nami gawe jalan horas alai sebelum jam 10 ikomar dalam sabu doh tujuh Buhara nami ala setawi ala pajowo pe di hamuhorong di hula-hula satu tulang rorobo do hula-hula naposo buhara nami 10 tengmah kita sian ini memang dalam sabut doh 7 sudah bingung gawe yang guru molak coba uno nang aktif bakon partikian satu hurian non laut kemana mah kocak kami tulang molak raja nami jadi nabi ngatuk psikope jadi ninda rohanamin yang raja nami ngatuk psikope di bakat euta dia bala tikion satu merak bigai hitan yang nate jauh kena mengguru maju kanong takatai di pertikian pasar kami maju pertikian Tuhanmu raja di guru nami jadi serta bima di hamuna amat raja do ina tasori pada yang uli yang guru di acara panganak kota di tanggal 10 bulan baru tahun 2005 itu 10 siang
dia hasil perabotot tara di Borginon ulo di marsubut ima ulo sarima dua dalam pertanyaan ma dipangido kami kuhamuna raja di ulo-ulo nabi saluna lung sayo ulo ni nahu surat di son mulut tu baru pernah urang lebih ima tu tarik tuh ulo solok siap tulang manik ma sabut tabba ma ulo solok ono yang lebih itu masuk hutna las ima dohot bona tulang Nabi umur. napa dua hon sian hula-hula situ orang sebitu ama tujuh masyak kamuna raja situ orang sebitu ama ditaba dulu ma ulo solong nalos pasal kamuna tulang rurubut raja Samosir dulu ma ulo solong nalos pasal kamuna raja Nabi hula-hula parsiat ima raja Kebuna saya ma dihamuna laos pasal Kebuna raja Nabi itu para manibai imana marasota sawon tudu-tudu si panganon lau buon-buonon nilai nanon ima nama dia raja Nabi itu perjabaran ima jabar manggihut upe suhu ma tu tulang nami Raja Manik osang ma tulang nami Raja Setumarang Smituama soba-soba ma tu bona tulang rorobot dot hula-hula parsiat di partikian ima di panumu-numuan di hamuna raja ni hula-hula nami pukul 10 tengma penemuan nami di hamuna saruna ale parjulu mai siat tulang Raja Manik masuk pada hula-hula baru dung saya di bulan acarai tuhuria ma jam 10 siap songoni ma naboy las di parpohrak ni lai komandongan buka tujuh di hamuna raja Setumarang segitu amat jadi dia jam 10 belum saya acara gereja tu TPU ima di Lewi Gajah Kerkop songoni ma nabui ubah surat tulisan mulai ate mak di tasuduna ope pasak tayo ang setu hula-hula na mulai ate mak di hamu raja ni amang buru nama jadi ope raja nami raja bolong tulang nawurju nungatung las situ turo hanami di saluhut tak kepangiluan nami nungawi raja nami di gobe hamu di salani asagok nauli asagok nandingkan di ulauta di partikiano usap kabe hame raja nami mopo manian beremunon tu jamu-jamu nasubinum kani tangan nai alani ubang ido hame ma di bagasan dulu eroha asa radema raja imak katindakon asa upa masuk kami beremunon helamunon paukumonon tu rumah-rumah nasubinum kani tangan nai jala laos disiman no raja nami wapu hame ka hata lauli hata nadingkan siap kamu saluna raja di tidur nabi soalnya bagi doa nabi raja nabi Nauli yang nomor. jadi open kita di terlalu hidup hasil itu nasa masuk